Video yathu lero tionesana mmene tingatumizire message kwa anthu osiyanasiyana, anthu ambiri mwinaso opitirira 5 pakamodzi osaponya ku group komano aliyense ikampeze ku inbox kwake. Ndemo sara nthawi tati tionesane kuti matani. Ndi chimene mmene kuchita mwa group WhatsApp anuyo ndikupita apa pali madoti atatu. Kenako ndipanga new broadcasting. Kenako kuko masankha ma contacts amene mukafuna ndi atakhala opitirira 5 poto kamapanga share post imakuza kuti mwina mwake ipanga share kwa anthu 5 akapitirira apopo sezimatheka kuponya kwaona kuko ndikuti utakusankha anthu opitirira 5 yo ndikuti malire ndi 256 ndiko ndisankha ma contacts onse amene ndikufuna apapa. Kenako zikatero umachongera ndi chimene umachita ukoko ndingotumiza mwina ngotumiza kuti hi ndikuti hi ngati amene iyi mukangoti mwantumiza apapa ndikuti ma contacts onse amene munapanga adi ukoko ndikuti akalandira hi aliyense paikha ndipo zikampeza aliyense ku inbox kwake sizikaonesanso kuti ndiku group ayi komano zikangonesa kuti aliyense hi wampeza paikha. Umutu ndi mmene timatumizira message kwa aliyense pakamodzi komano kusakhale ku group. Basitu kupanga kwake ndi kumene koko ndengati mfuna kuti ma videos ngati amene wawa asamakuphonye osayolowa nga follow. Tento naso video sadia.